Hola, bienvenidos al volumen 3 de la serie Poemas para un tiempo sin tiempo. Quiero compartirles con ustedes una nueva selección de poemas que sé que les va a ayudar, que les va a gustar, que me gustaría que lo compartan para que esta experiencia de redescubrimiento nos permita a todos salir adelante como mejores seres humanos. Un poema de Pablo Neruda. Poema 6. Te recuerdo como eras en el último otoño. Eras la boina gris y el corazón en calma. En tus ojos peleaban las llamas del crepúsculo y las hojas caían en el agua de tu alma. Apegada a mis brazos como una enredadera, las hojas recogían tu voz lenta y en calma. Hoguera de estupor en que mi sed ardía, dulce jacinto azul torcido sobre mi alma. Siento viajar tus ojos y es distante el otoño, boina gris, voz de pájaro y corazón de casa, hacia donde migraban mis profundos anhelos y caían mis besos alegres como brasas. Cielo desde un navío, campo desde los cerros, tu recuerdo es de luz, de humo, de estanque en calma. Más allá de tus ojos ardían los crepúsculos. Hojas secas de otoño giraban en tu alma. Un poema de Pablo Neruda. Poema 20. Puedo escribir los versos más tristes de esta noche. Escribir, por ejemplo, la noche está estrellada y tiritan azules los astros a lo lejos. El viento de la noche gira en el cielo y canta. Puedo escribir los versos más tristes de esta noche. Yo la quise y a veces ella también me quiso. En las noches como esta la tuve entre mis brazos. La besé tantas veces bajo el cielo infinito. Ella me quiso, a veces. Yo también la quería. ¿Cómo no haber amado sus grandes ojos fijos? Puedo escribir los versos más tristes de esta noche. Pensar que no la tengo. Sentir que la he perdido. Oír la noche inmensa, más inmensa sin ella. Y el verso cae al alma como al pasto el rocío. ¿Qué importa que mi amor no pudiera guardarla? La noche está estrellada y ella no está conmigo. Eso es todo. A lo lejos alguien canta, a lo lejos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Como para acercarla, mi mirada la busca. Mi corazón la busca y ella no está conmigo. La misma noche que hace blanquear los mismos árboles. Nosotros, los de entonces, ya no somos los mismos. Ya no la quiero, es cierto, pero cuánto la quise. Mi voz buscaba el viento para tocar su oído. De otro, será de otro, como antes de mis besos. Su voz, su cuerpo claro, sus ojos infinitos. Ya no la quiero, es cierto, pero tal vez la quiero. Es tan corto el amor y es tan largo el olvido. Porque en noches como esta, la tuve entre mis brazos. Mi alma no se contenta con haberla perdido. Aunque este sea el último dolor que ella me causa, y estos sean los últimos versos que yo le escribo. Un poema de Patricio Echeverría Hidalgo. Duermes. Duermes, y yo adivino tu ligero perfil, azulado de brisa y plateado de luna. Ya no puedo entrar o salir, porque tus ojos me han cerrado el camino. Solo el suave ascenso de tu pecho y esa tibia calma en tu cuerpo me dicen que no te has ido todavía.
Duermes y pareces distinta. ¿Dónde quedó ese huracán felino que hundía sus garras en mi pecho, que se apoderaba de mi alma y devoraba una a una mis auras? Lo encerraste de nuevo en tu vientre, hartado ya y esperando una nueva hambre. Duermes, y afuera nos quedamos la luna y yo, afuera también el resto del mundo y el universo. Pero ya no soy parte de nada más. Aquí estoy, vigilando y al acecho, porque tus cerrados ojos me darán la señal y mi jauría salvaje recorrerá de nuevo tus desfiladeros y encontrará esa gruta que la salvará de la extinción. Duermes, y afuera el mundo se descompone. Afuera el odio, la guerra y la ambición. Adentro, tu dulce sueño y su fiel guardián. ¿Qué más podría importar? El tirano y el redentor le ganan la batalla al amor, pero tú no puedes sentir esta cruel enfermedad. Sueña, que allí en tus sueños no está la realidad. Duermes. Mientras las horas van pasando afuera y mis ojos te acarician de nuevo, como la primera vez. Mi amada inmóvil y bella, todavía estoy contigo. Me quedaría aunque fuese mi sentencia, pero despierta ya o déjame entrar también, porque tal vez desde el centro de tus sueños pueda despertarte yo, amor, para amar. Un poema de Patricio Echeverría Hidalgo, Reflejos de Luna. Reflejos dorados y una noche estrellada que se atravesó en mi alma. Aún recuerdo su silueta, acercándose a mí temblorosa y desnuda, como el primer día del mundo. Aún sus susurros inundan mi mente, porque en una noche como esta, la amé, y creo que para siempre. No sé si ella aún vibre como una cuerda de guitarra tocada por un artista, pero sería muy triste si su vida hubiese dejado de hacer temblar al mismo universo como aquella noche. Somos un sueño imposible, entonces como ahora. Pero por imposible su amor se aferró aún más a mi solitario vuelo. Después de muchas lunas y otras cuantas noches, quizá la encuentre, porque su nombre aún recorre mi piel. O quizás sea mejor dejarlo así, como un reflejo dorado, como una querida imagen que se dibujó una noche en mi ventana. Y que después, como una estrella que se muere, me dejó su resplandor para acariciarla con ternura. Un poema de Edmundo Echeverría Arias. Amada mía, soledad, sentir que al buscarte no encuentro paz. Dime dónde estás, amada mía. Alivia el dolor que hay en mi vida. Señor,
porque sabes cuánto la amé. Llena mi corazón con tu ternura. En mi triste soledad, cúbreme con tu piedad, que el consuelo llegue a mí, que mi alma desespera. Quisiera ser la estrella más lejana, ser haz de luz, sentirme una centella cruzando el cielo, saeta luminosa, buscando locamente llegar a ti, amada mía. Cruzando el cielo, saeta luminosa, buscando locamente llegar a ti, amada mía. Un poema de Federico García Lorca, Llagas de amor. Esta luz, este fuego que devora, este paisaje gris que me rodea, este dolor por una sola idea, esta angustia de cielo, mundo y hora, este llanto de sangre que decora, lira sin pulso ya, lubricatea, este peso del mar que me golpea, este alacrán que por mi pecho mora, son guirnalda de amor, cama de herido, donde sin sueño, sueño tu presencia, entre las ruinas de mi pecho hundido. Y aunque busco la cumbre de prudencia, me da tu corazón valle tendido, con cicuta y pasión de amarga ciencia. Un poema de Walt Whitman, Una hoja de hierba. Creo que una hoja de hierba no es menos que el día de trabajo de las estrellas, y que una hormiga es perfecta, y un grano de arena y el huevo del régulo son igualmente perfectos, y que la rana es una obra de arte digna de los señalados, y que la zarzamora podría adornar los salones del paraíso, y que la articulación más pequeña de mi mano avergüenza a las máquinas, y que la vaca que pasta con su cabeza gacha supera todas las estatuas, y que un ratón es milagro suficiente como para hacer dudar a 6 trillones de infieles. Descubro que en mí se incorporaron el gnesis y el carbón, el musgo de largos filamentos, frutas, granos y raíces, que estoy estucado totalmente con los cuadrúpedos y los pájaros, que hubo motivos para lo que he dejado allá lejos, y que puedo hacerlo volver atrás y hacia mí cuando quiera. Es vano acelerar la vergüenza, es vano que las plutónicas rocas me envíen su calor al acercarme, es vano que el mastodonte se retrase y se oculte detrás del polvo de sus huesos, es vano que se alejen los objetos muchas leguas y asuman formas multitudinales, es vano que el océano esculpa calaveras y se oculten en ella los monstruos marinos,
Es vano que el aguilucho use de morada el cielo. Es vano que la serpiente se deslice entre lianas y troncos. Es vano que el reno huya refugiándose en lo recóndito del bosque. Es vano que las morsas se dirijan al norte, al labrador. Yo les sigo velozmente, yo haciendo hasta el nido en las fisuras del peñasco. Un poema de Bertolt Brecht, a los hombres futuros. Verdaderamente vivo en tiempos sombríos. Es insensata la palabra ingenua. Una frente lisa revela insensibilidad. El que ríe es que no ha oído aún la noticia terrible. Aún no le ha llegado. ¿Qué tiempos estos en que hablar sobre árboles es casi un crimen? Porque supone callar sobre tantas alevosías. Ese hombre que va tranquilamente por la calle, lo encontrarán sus amigos cuando lo necesiten. Es cierto que aún me gano la vida, pero créanme, es pura casualidad. Nada de lo que hago me da derecho a hartarme. Por casualidad me he librado. Si mi suerte cambiara, estaría perdido. Me dicen: come y bebe, goza de lo que tienes. Pero ¿cómo puedo comer y beber si al hambriento le quito lo que como? Y mi vaso de agua le hace falta al sediento. Y sin embargo, como y bebo. Me gustaría ser sabio también. Los viejos libros explican la sabiduría. Apartarse de las luchas del mundo y transcurrir sin inquietudes nuestro breve tiempo. Librarse de la violencia, dar bien por mal, no satisfacer los deseos y hasta olvidarlos. Tal es la sabiduría, pero yo no puedo hacer nada de eso. Verdaderamente vivo en tiempos sombríos. Llegué a las ciudades en tiempos del desorden, cuando el hambre reinaba. Me mezclé entre los hombres en tiempos de rebeldía y me rebelé con ellos. Así pasé el tiempo que me fue concedido en la tierra. Mi pan lo comí entre batalla y batalla, entre los asesinos dormí, hice el amor sin prestarle atención y contemplé la naturaleza con impaciencia. Así pasé el tiempo que me fue concedido en la tierra. En mis tiempos las calles desembocaban en pantanos, la palabra me traicionaba al verdugo, poco podía yo. Y los poderosos se sentían más tranquilos sin mí. Lo sabía. Así pasé el tiempo que me fue concedido en la tierra. Escasas eran las fuerzas. La meta estaba muy lejos aún. Ya se podía ver claramente, aunque para mí fuera casi inalcanzable. Así pasé el tiempo que me fue concedido en la tierra. Ustedes, que surgirán del marasmo en el que nosotros nos hemos hundido. Cuando hablen de nuestras debilidades, piensen también en los tiempos sombríos de los que ustedes han escapado. Cambiábamos de país como de zapatos, a través de las guerras de clases, y nos desesperábamos donde solo había injusticia y nadie se alzaba contra ella. Y, sin embargo, sabíamos que también el odio contra la bajeza desfigura la cara. También la ira contra la injusticia pone ronca la voz. Desgraciadamente, nosotros, que queríamos preparar el camino para la amabilidad, no pudimos ser amables. Pero ustedes, cuando lleguen los tiempos en que el hombre sea amigo del hombre, piensen en nosotros con indulgencia.